Thuanc ku the, Ravguangc zanc hymdaihmei sw kan di o. Meic guayna church khou guang chuyna guanglouna bammei, meic lungning khou neihlamei mpeyna tiilou e. Na sei, ai rui meic guayna khou tamzan pat khang twna, chamdanvna thau dingmei tuang pary hei, phuamling twmei hei tabui cho twmei, aniu meic guayna zauc cham khang dingpui tuang e. Ravkai kuliaumeimei ganv nei nai la ni, meicpu ganv nei hei khanim ta bammei za e, hi khou dungc lana, khuay hei sil lana, kha hei nim ni the twna, tatna bam bammei ganv khou ha, mei tuang tingmik hei kha khat chana phang makpui za the. Kumna pui ganv khou, phang makmei tuang zaeng khou rui na, kha tei laatow marap twpui ganv khou, ang kha pu rui sapui za the. Niw tuang hei, ang khamei tana ni, nungmei zing nung khanim tarap tana, laatow ta mak ni, thay mak khe, kai handamei gay puang the twna, ang khat pu rui na sa pw ke. Ang khat pu rui daw dammei kiu, ai thu sei, kai bam ni, ravkai thu ku nangmei da, kumna cho sa tiki, anow now bam mak. Mei tuang pary palou rey ka thu ai gyan guang mak tuang, taw nangniw kumna. Kha pu rui nai Sunday nung khanim ta ta thena, kha phang mak tuang khwang the twna sa tiki, ai thu kai bam sana ravkai ku nang twm e, kalam thu anow now bam kan e tw tuang. Now bammei now ta galou du lana ravkai ku nang makpui zaeng khou rui khanim ta tuang e si. Aniu tuang panty khou ha, heikumna guangna kariumei tuang, phuamling guang kariumei tuang luan khou ha, aniu khou hei excuse mpeyna nai tuang. Ai hei ti naina, hei ti naina, hei ti kumhpui zaeng khou rui twna, aniu khou nang makmei tuang puat hei mpeyna, nang mak khang kalam mpeyna pat tuang. Tiki Ravguangc tuang latkaeng zaucminna zauc guangpui ganv khou, phuamling tw bammei hei tabui cho twmei hei zauc tiki, phuamling twmei thu Poubauhmei pumc de, Khrista tuang pumc de twmei ha, Ravguangc tuang nthanmei latkaeng khou hylouna naimei, ta aniu rui na pa kei kamei khou tei how e. Kumna mi tuang Khrista tuang pumc khou ha, kapy sw bammei thow cho tui tha, Poubauhmei Jisu Khrista hei phuamling tuang kapy the twna sa e. Khou hei akhou latthan khat guangmei hei tabui cho tui thei, aniu hei Khrista tuang pumc the tui di thu, ai hei Khrista pumc khou kazauh bammei ganv khat kiu di tha twna, nang rana, arana than khang kage nai puni. Khrista pumc swmei khou ai ni nanu akhat swna kazauhmei ha, kazauh chang the twmei hei akumh nina cho, kumhna thay khang cho, kumhna kazauh khang cho na zaucminna zauc guangpui ganv khou ha, church khou member swna duiluplouna zan hei thauloumei khou tura, phuamling Jisu pumc swmei khou ta, ai ni part akhat ti the twmei tiramh mak bam khwan e. Phuamling twna taw aniu rui how bammei tuang phuamling khou ha, Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmlouna ai thu ringc rap pandi the, tingkauh ta rap pandi the twmei hei than thiak thiakna, bak bakna, thay ngam makmei, lwmlou makmei mpeyna nai pi zaeng khou rui, kazanc thu church tuang membership list khou nai bam tuang list khou, kumna mi tuang phuamling khou tei member hei ganv 500 nai bam tuang. Tiki karingh bam thaymei Jisu ta lwmloumei thu ganv 200 na tuang. 300 tei thu duilup lana kazanc hei thaulou the ki, kamei hei Jisu ta thu laalou makmei akhat swna bam bam tuang. Kummei tu tei Jisu pumc khat swmei tuang part di the tw bammei khou ta, Poubauhmei Jisu rui kapy swmei tuang, phuamling tuang kapy swmei tuang lulungc khou bammei khou tei, ai ni part khat di the twna participate sw nimei ha, ganv 500 khou 200 rui na Jisu Khrista ta lwmloumei swna bammei khou ta, Jisu pumc kamei tuang 200 khou ti de. Sa aniu tuang phuamling khou ha, Ravguangc pumc, Poubauhmei Jisu pumc swmei tuang kalang khat now tap tapna nai. Rey nung thu, Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmloumei lang rui na, phuamling tuang members swna guang khwan e. Jisu ta lwmloumei guay rui na baptize sw lana phuamling tuang members swna bam khwan e. Taw tuang ganv khou thu Jisu ta lwmlou mak sini baptize sw the. Taw tuang ganv khou thu Jisu ta lwmlou mak sini members khou list nai the. Kummei kang khou aniu tuang Ravguangc tuang latkaeng hyloumei hei phuamling tuang kapy thu Khrista e, kumna mi tuang phuamling hei Ravguangc pumc e twrammei kang khou Ravguangc pumc, Khrista pumc sw nimei thu Jisu Khrista ta lwmlou changmei maansei nunc na tei rui na Khrista pumc sw khang de twrap pi ganv khou hei duiluplou bam, kazanc nai bam, Jisu Khrista ta lwmlou mak tu di thu Khrista pumc khou kadam lamei members tei ramh mak ge twmei ha. Sei aniu mei hei kalun thay pat dat khang kage nai tuang se. Ganv khat pu tuang lat hi suina hyloumei ai kumna pa tow e. Mipu rui na hyloumei tuang, katuang, mei tuang seiriang ha, zauc kei paki, seiriang tuang bangbi hei, if you want to kill the church, phuamling ta swluai ni e tu di thu, kamei hi keiloumei hei, never go to your church or meetings held there. If you do go, be late. It's no one's affair. If the weather is bad, either too hot or snowing, just stay home and rest, for there'll be others going. Nang rui phuamling ti ha swluai ni the tu tha, mi tuang phuamling khou meeting naimei khou bam pu, ravkai ku khang bam pu tat dari khou, nang tat tuang nai tha tat nian tiu, guang nian tiu, kalam thu mei tei ganv khatna pu rui sini nang ta sinna, nang ta zay khang ramhmei. Weather hei gaychangmei tu tha, saenglang e tu tha, gun kei de tu tha, kai khou bam tho, zaeng sw bam tho, nang tat mak sini meic baihmei peyna tat kan ni de. Kum tei phuamling hei thei pan the. Kabangc kai dammei ganv khou. But should you attend, be sure and remember to find fault with the work, its official and members. Tiki nang tat tuang nai tu tha, mei khat thu thanna thay tho, kumna ningtow tho. Taanv taanv bammei, phuamling khou taanv taanv bammei leaders nunc bam puni, icham chammei members nunc bam puni, kaniw khou tabui tuang suaimei nai bo twmei tei phu pat tho. Be sure to hold back on your offerings and tithes. The bills will be paid by the rest of the guys. Kumna nang ravkai tatmei ganv khou ha, tithes offering tini tii tana e. Phuamling tuang kage naimei syan dui guay tei thu meic baihmei rui na tii bam kan ni de. Kathumhmei kei dammei kang khou, and never take office if offered the post. Phuamling khou nang ta kage nai e twna sa guang e tu tha, nuhlou triu. And eagerly criticize work of the host. Phuamling ta zay bammei nunc tuang taanv ta criticize swna, critical swna khan bam di tho. If not on a committee you are placed, be sure. If you find that you are, don't attend anymore. Committee khou lou tuang nai tu tha, lou mak tuang nai tu the ni, nang lungning pian makmei ta nang dauhna bam tio. Kabangc kai dammei kang khou, when asked your opinion on these things or that, have nothing to say, just turn them down flat. Nang tuang ningmei tabui nai bo, mi lam khou, mi lam khou na than e tu tha, sa bam tana e. Mi tei nang sazi e twna nang kadam la tariu. Then after the meeting, shine out like the sun by telling the folks how it should have been done. Ki meeting luai pat dammei kang khou ta, meeting lungc khou lat sa makna meeting luai pat dammei kang khou ta, nei kumna gaanv kang kanmei riu tei nang khou rui lian pat lana, kum swlak ni tuang de, kum ni tuang de twna sa gay ti tho. Kum e tu the, nang ku bammei ravkai tei thei kan ni di he tw tuang. Mi hei pa tow rap tiki, aniu RBCC tuang phuamling guay khou mi za hei kaduk nai he. Ravkai ta swluai khang karamna bammei members the twmei hei sarinmei tuang naina bammei ta how e. Sa e, point kaneina aniu meic guayna zauc cham khang e. Aniu rui na meic kumhmei tuang phuamling tuang taanv khou kadai swna Taanv dui khou ni the ki thu, Ravguangc ta thuanc kumei, kalummei, huayneymei khum ngai khou, aniu khou hei mi tuang kadam hei laa khang, guang kariu lana huayney kalummei tuang taanv hei taanv khang, arana sw bammei hei nuh mak ding e, meic guayna guang a kadam laa khang nai ding e twmei hei ning pat bam di cho? Mi tuang lungning ta nang khou kahawmei tei nai bam di cho twmei ha, sa aniu zauc kei dang kage nai. Bible khou aniu zaucminna zauc kei e tw tha, Hebrew 10 tuang 24, 25 hylou e. Nzian thay khang khatni gay taanv taanc thay khang, khat khat ta akumhna katiu thau khou cho twmei kakhan tho. Kabangc kai dammei kang khou, meic gaanvsaekc kaniw cha sw bammei tei kumna, aniu guang kariumei khou ntamv ri kho. Maansei gaanvsaekc ha, ravkai kumei khou lwmloumei nunc, phuamling guang kariumei khou, taamvna aliuhna guang makmei nai pi zai. Meic nunc di kum nuh mak ge. Poubauhmei tuang timik ana guang the twmei nangniw howpui thei layna, aniu khat khat ta katiu thau mbu hei hei bam di kho. Kaganv hei ana pi zaeng khou rui, Jisu lungc guang nimei ganv ti na pi zaeng khou rui, lwmloumei kaguay gather swmei ha, guang katupna kalummei hei taw aniu khang mpeyna thukmei di the twna. Mi kumhmei khou lung gut mak nga, kahaw mak nga bammei nunc thei ta, aniu lay luai nuhmei. Aniu hei guang kariu lana, Ravguangc ta thuanc kumei kalummei khou aniu tagut khang kage nai. Guang kariu pi ganv khou ha, maansei khat le khat ta katiu thau khang, Poubauhmei Jisu guang nimei na pi zaeng khou rui lwmmei khou tiitan thau khang, katiu thau khang sw kho tw tuang e. Sa hei, aniu thu guang kariu kan ni the, khanlatmei hei gay e. Lwn ta khan e, puanpiu puanrei ta khan e. Kapuan tei how si e, katuang puan tei how gay e. Katuang puan tei transparent sw e, katuang puan tei khubut ru ku e, katuang puan tei pe pat e, katuang nuh bammei tuang peysuai pheybaanv phurit samtiapmei mei guay hei meic zauclou dat lak khe. Twna meic ganv khat ta katuang tabui tuang suaimei nai bo twmei tei thay khang, khan khang dungcna bammei mpeyna nai. Ai church kani zana khat raclou kan e. Mi guang rey thuainameipui makai neihla hakna, lu dauh ni the twna, pana lu dauhna, bukha buneina guangmei, kaganv ram khou thauna lu dauh bam paki, king bammei nunc rui king gay the twmei paan khang, meipui tei zaucmeina tei kadat dat rui de. Makai rui lu swan bam di kamei tu zungianna le, taw samei zungkui tei, mei tuang size tei khanna re twna, zauc bam tuang ai kui le zungianna ta sa tuang. Dai thu dai bam chak ni. Sa ram thu zauc mak nuh khan thau zauc tiki. Mei thay mak tuang. Lu swan makai neihlana dauh bam tuang de ki. Mei tei sa bammei khwan chu la tuang thu, ravkai guang dat mak khe la. Lu ni dauh dat mak khe la, mei zak tei se. Ram khou ram za khat di doi twna. Ravguangc tuang latkaeng rui samei tu nangniw guang kariu lana khat le khat ta katiu thau bu hei hei bam di kho. Ravguangc guang nimei ganv ti na hei twna. Church khou guang bi kang khou kazauc kum kum cho nei khanung Sunday le se kum tuang zauc kum bai mai e. Nang khang ngam mak tuang naina cho, nang khang tui tuang naina cho twna. Aniu guay kakhi lana nang kum bam bo, ngana kum bam dai, kapa kum bam bo, kapui kum bam dai twna. Kakhi lana aniu zianmei tuang pary ra lana. Khat khat ta, huayney kalum karimei tuang, akhang kalumlou nu re de, nang khang kalumlou bammei de twna katiu thau bam nimei phaan khang. Khanlatmei panty khou aniu tagut tuang. Sei mi tuang phuamling khou maansei gay khang gay khang. Church sei meic guayna guang kariu khang kariu khang. Ravguangc khou huayneymei khou mapung pha khang pha khang twmei ha. Ravkai ku bammei kathuicna rui na kakhanna bam nimei tuang lungning e. Kalam thu Kalumlu phay 122 tuang 1 khou hyloumei. Aniu ringhpouc kai tat, ringhpouc kai thangc tat kho twna kaniw rui ata khan pwkhou ai neihla e. Kalumlu phay 122 tuang 1 khou swanna bammeipu, lu swan bammeipu rui na, ata, akai kaigeylou ningmei rui, apammei rui, apui apu rui, akaina sai rui na, ringhpouc kai thangc tat ra kho twna guang a, ata khan pi ganv khou hei, ai neih lai. Sei khou guang dungcna bammei ni meic guayna. Ravkai guang ku makmei, ravkai ku liau bammei, ku tan tanna bammei, aniu ta pat nimei ganv khou ravkai tat ra kho twmei na sana. Khou ravkai ku ta khou ne twmei na sini, aniu kabai pat ngam mak nga bammei, Ruangmei Christian taw sarin bi tuang nai. Karana guang a dungc tariu tak takna dungc a, ravkai ku bammei hei kazaeng gay sina, ravkai kuna bammei mpeyna nai e. Ravguangc tuang latkaeng khou ravkai ku kho twmei hei, aniu khat le khat ta khan kari khang mpeyna kage nai. John 1 tuang 45 le 46 kha, Nathanael kawmei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang ziap sw kameipu tuang pary e. Mipu ti ha, thow rui na Poubauhmei Jisu daeng khou duang guanglou tu cho twbi ganv khou Bible pamei ganv khou, Philip Nathanael ta ariu lana, Riakdanv buk khou Mosi rui hyloumei khatni muhzwng nunc rui hyloumeipu ta kiu aniu ariu the. Kamei hei Joseph na Nazarethmei Jisu hei the twna sa the. Khoutei Nazareth khou rui na ramh gaymei pat ngam puni dina cho twna Nathanael rui sa the. Kum tina guangna zauc o twna Philip rui na sa the. Nazareth khou ramh gaymei pat puni dina twna Philip rui Jisu Khrista, Messiah twmeipu guangnamei khou ai ariu the, aniu ariu the nang ni twna samei kang khou tei, Nazareth khou kiu ramh gaymei tuang pat puni ni cho twmei kang khou hei, Philip rui na Nathanael ta convince sw dat ngam lak nimei ti guang bi kang khou, tii pat kamei tuang invitation hei, come and see. Guangna zauc o twna. Nathanael guangna Jisu ta zauc rap, ariu rap twmei khou tei thau lana Jisu ziap sw kamei tuang e na. Sei hei ravkai ku khang, phuamling tuang taanv khou kazauh khang invitation ha, aniu phuamlingmei guay tii khang kage nai. Nang rui gaychamv dinc ngam mak bam sini, nang rui na kaniw khou riakdanv lam khou dinc ngam mak bam sini, nang tuang lungning khou pat nimei hei, arana ravkai guangmei tei ramh mana kamei ni guang kan diu twmei khou, mi tuang invitation hei pastor na deacon na rui tiimei ramh mana, aniu tuang phuamling members kaguayna rui guang o tat khou khui, ravkai tat khou khui, Ravguangc ta thuanc kumei tuang huayneymei tuang tat khou twmei hei aniu maansei ganv khat ganv khat rui na kabai ni tuang. Mi tuang kabai bammei guay rui na ganv khat ganv khat duang guang pi ganv khou ha, mi tuang phuamling kaguay ha, sei Centre Church na ta samei church kaguay hei dungc padik dat khang kabam maeng a, dungc sat lakmei tuang bam swna bam kanimei tuang e. Sei mi tuang kadanmei ta aniu khou mak khe. Aniu Bible study hei taw takeina bammei lungc khou, phuamling hei Jisu pumc the, kumlana Jisu hei kapy the, aniu hei phuamling tuang part akhat akhat the twmei kang khou, mi tuang part kaguay hei ravkai khou huayneymei khou kalummei khou participate sw mak rap twmei kang khou thow khang maan bo twmei hei aniu discuss sw e. Aniu tuang lungning khou kakhanhmei hei tabui cho tw thei, ravkai guang makmeipu kamei tei maan the twna aniu thu kakhanh nina. Kamei ravkai guang mak bi zaeng rui kakhang maan the, ai thu ravkai kunina ku bi zaeng rui akhang gaeng the, kalam thu ai paap kalauhmei ganv laa tow the, akhang kage naimei huayneymei ganv laa tow the, Ravguangc le maniatna kariumei tuang ganv tei laa tow the, gaengmei akhang de, ravkai guang ku makmei kakhang thu maan the twna kakhanh e, tiki Ravguangc tuang latkaeng zaucminna zauc kei pu ke, tabui cho twmei kang khou guang ku bammei aniu khang ni maan. Kalam thu Ravguangc tuang pumc sw bi zaeng khou rui na, maansei tuang pumc ta sa champana Ravguangc tuang latkaeng hyloumei khou, gaanvsaekc rui na phay sw, gaanvsaekc rui na baanv sw, gaanvsaekc rui mik sw, gaanvsaekc rui muang sw, gaanvsaekc rui nukuang sw twna, aniu guay hei Ravguangc tuang pumc kiu kamei kamei bam nimei twn tei duanloumei akhat swna bam bammei khou hei, mi ganv khat tei guang mak rap pi ganv khou hei, gaanv ruh gaanv sui tei guang mak rap pi ganv khou hei, gaanv phay nei kariu bam sini, thangmei tuang part tei guang mak ge tw thei, guang kariu bammei tuang phuamling ta paralyze sw na. Sei mi tuang zat baan hei ai zay thau dat nuh mak khe tw tuang nai tw ti thu, mi tuang zat baan hei nai bam sana, Ai kakhaeng thau nuhmei tei thu ai paralyze sw tin se. Bai ba ni kakhaeng thau nuhmei tei paralyze sw tin. Amik how mak khe tu tei thu, apumc khang maan thena. Baihmei pumc guay nuh tina, mik tiat sana nuh de tu nuh mak thu. Baihmei tuang nanu kaguay hei nuh ngam dina, nap tu thay mak sana nuh de tu nuh mak thu. Anu kuan di sana nuh de tu nuh mak thu. Mi tuang pumc hei mapung phamei pumc sw khou tu tei thu nap ni tu ngam, chu ni chu, how ni how, sa ni sa, taanv ni taanv, tat ni tat tu ngammei tuang pumc tei laatowmei kan khou hei physically fit sw the twmei tei aniu khou guang khang e. Kumna mi tuang pumc ta Ravguangc rui na, nangniw tuang pumc hei guang kariu bammei hei apumc thi de tw rammei kan khou hei, phay le baanc sw nimei members tei rui guang rap twmei kan khou, mei khou nai bammei tuang phuamling e fit de twna sa bammei ta, spiritually fit de twna samei tei nuhmei na. Kum e tu tei thu ravkai guang makmei meic gay thau e tu tha. Ravkai guang makmei ganv 5, ganv 6, ganv 10, Jisu ta lwmlou tangmei nunc guang makmei nai bammei tu tha. Guang bammei nunc aniu khang ni maanmei de, guang makmei pu khang na tiramhmei. Ravguangc rui kahawmei thu, kapumc khat swna Jisu ta lwmlou pui zaeng khou rui, guang a Ravguangc pumc khou naplou kummei part kasw kummei, kaguayna tei kaganv kathuicna khou, heikumna, tamianna, katuang katuang taanv nimei thouc guay tei taanv bam khang e, twmei tuang e. Kum di sei hei, aniu tuang pumc hei tigay thau khang, ravkai guang mak bammei nunc ta kabai khang hei, aniu tuang thouc e twna. Mi tuang invitation paan khou rui na, ravkai hei kaluanna lungh khang e. Bible bam khatna ni zazau khou, Rom 12 tuang 4 khou rui 8. Meic ganv khat pumc khou, nanu mpouna, mpeyna nai e kumna, nanu kathuic hei kathouh kathouh bai. Hei tei kumna aniu meic mpeyna ha, Khrista khou pumc akhat sw the. Kumna pumc akhat tuang nanu pang swna aniu meic guayna akhatna swna kariu bam tuang e. Aniu khou tiiloumei zauzian thei layna, aniu khou kaipat bai baina nai e. Ravmun dinhmei kaipat naipuimei tei rui, hei tei katuang lwmmei suat thei layna sinsw nina re. Hei tei rui siamruai tuang e thei, siamruai taanv khou sinsw nina e. Nchamloumei tuang e thei, nchamlou nina e. Meic kai ta katiuloumei tuang e thei, katiulou nina e. Lungcsimei khang tiipatmei tuang e thei, baanc daina tii nina e. Kapy swmei tuang e thei, hei tei lungh gutna taanv nina e. Zauzian taanv taanvmei tuang e thei, neihlana taanv nina re. Poubauhmei Jisu Khrista khou aniu pumc khatna swmei hei, Ravguangc khou akhatna swna bammei khou hei, aniu tuang thouc, aniu tuang role e bai baina nai e. Ravguangc ta lwmlou pui zaeng khou rui Bumaengh Nthanmei aniu khou laatowmei khou ta, mi tuang pumc tei chaeng ringhna bam nuh khang, Ravguangc rui na aniu khou taanv nimei tuang thouc ngamv tei tiilou the. Tiki sei hei, aniu tuang church ta paralyze tisw bammei kum cho tu thei, guang kariuna bam bammei lang sini, ravkai guangzihmei guay tei guang mak bammei khou ta, guang nina guang bammei langna sini, katuang thouc tabui cho twmei kalun thay mak nga lungc bammei Christian mpeyna nai tuang. Kumlana ministry twmei kang khou, church tuang ministry hei thow rui sw nina tu thei, pastor le, deacon le, leaders nunc rui na ministry sw khang the twmei hei aniu tuang lungning khou kumna nai bam tuang. Tiki Ravguangc tuang latkaeng khou zaucminna zauc guangmei ganv khou thu, pastor rui na phuamling ta guide sw khang, katiulou khang, kumlana mi tuang church khou dinclan punimei tuang guay tei kamei rui na sumhmei Ravguangc tuang latkaeng tei Bible kalana dinc khang, deacon nunc rui na siamruai tuang taanv tei guang khang, pastor ta huayneymei khou, gaychamv dinhmei khou sw katuak kanimei kaguay the kaniw rui na gaek palana, mei tuang thouc guay tei taanv nimei, baihmei taanv guay tei kaniw rui tiang kamna bam khang, ministry thow sw khang twmei kang khou, church tuang ministry hei every single member of the church rui na taanv nimei thouc e ni se. Ministry hei deacon ganv sakiu le, pastor le twna kaniw langna rui na taanv khang Ravguangc rui tii twna mei na. Church tuang ministry hei Ravguangc rui Khrista pumc swna bam bammei aniu khou hei, maansei khat ta katiulou thaymei khat sw e de kamei katiuloumei khou, tiipat thaymei lungcsimei ta khalou ngammei tuang lungning zauzian thaymei nai the kamei tei mi di sw khang. Kakhou tiiloumei tuang kaipat, akhatni katuang katuang thouc thei layna, kamei kamei rui ngammei khou tei taanv gut pi ganv khou hei, church tei chaeng ringhmei sw khang e the. Aniu tuang lungning khou kakhanhmei thu, ministry thu church tuang leaders thouc de. Aniu members nunc ni guang dungc lana, aniu rui Ravguangc tuang latkaeng tei king a, kaniw rui siamruai sw kaimei tei zuhna bam khang the twmei ha, aniu tuang lungning khou nai e. Kum ti bi zaeng khou rui na, Ravguangc tuang latkaeng kathayna bammei officer, meic daihmei scholars khat rui na saloumei tabui cho tu the, church lungc khou hei Ravguangc tuang latkaeng tu maan ngamna bammei members gay hak the. Tau thu Ravguangc tuang latkaeng na tei tu tuna bammei tei sw dat ri tho. Ravguangc tuang latkaeng zin patmei nunc tei sw tho. Akai khou pastor guang ke guang mak ke, deacon nunc guang ke guang mak ke, ryanra bam khou guanglou mak ke, akai khou guang kalumlou mak ke, akai khou hei tei talou mak, hei kai khou thu kumna talou bam dat. Pastor rui kum, deacon rui kum twna member guay rui na rawna kum bam. Members guay tei hei pastor deacon rui ni akhang kaphi tii chui e, a tii chui mak ge. Heikumna kadanlou e, kadanlou mak ge, sakhwang swan. Aniu rana kumna pay khiam bam tuang di ke, Ravguangc tuang latkaeng khou samei thu, nangniw meic guayna apumh di the, ai hei kapi di the, kumna nangniw tuang thau tei taanv ta thu tw ra tuang. Aniu pumc tei, aniu rana kakhan ta zauc khou, baanc rui nap khat chan tu zi tw ra the kum khang tha. Guak rui nap nunc kum thau ni ke kumna nunc na. Baanc rui na tuna de tw ra khou muang rui khat khai lak e tw the kumna tha. Nap khai zay tu, kumna rui the kumna the ya. Nu dat ni tw ram kha na. Baanc ni kathau nai, muang rui sa dat nimei kathau nai. Balei hei tleina karau simei na sei ganv tu kai changmei twmei tei balei tuang role tei tleina sana lou. Hu tuang role tei, hu khou khai khou ni, bangbi kan khai khou ni. Hei tuang bangbi hei kai ngam khou ram tu hu rui na kiak tamei tu zan rau pat lak khe na humei hu na rui na kiak lana tu. Khou hei, ramh khou guayna katuang katuang thau na hei na, sw kaimei kang khou rui thui tuang si. Kumna kha aniu tuang church khou thu, katiu thaumei ni pastor deacon, tiipatmei ni pastor deacon, kalummei ni pastor deacon, gaychamv dinmei ni pastor deacon, prophesy sw nimei ni pastor deacon, kumlana maansei ganv khat ta kalungning dai bam kaniw khang sum tanmei katiumei guay ni pastor deacon, gaanv phaynei tuang siamruai sw khang gaanv ruh ta appoint swlou kummei tuang ministry hei aniu tuang church khou taw hei run sw thena. Bible khou hylouna naimei thu mei tei ramh mak tho. Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei thu, tabui cho tu thei, aniu khou tiiloumei zauzian thei layna, aniu khou kaipat baih baihna nai e. Mi tuang kaipat guay tei sinsw thau ra kho tuang se. Khou hei parap twmei kang khou, atuang kaipat thu tabui tha twmei hei aniu khou zung thau ra tuang thena. Kum cho tu thei aniu tuang zung thaumei kum cho tu thei, aniu kaipat kakhan thau thei, ai thu Bible ni thay ma, ai thu lat ni sa thay ma, ai thu lu ni swan thay ma, akhou naimei Ravguangc rui kasiamruai sw kaniw khang kathau tai khang tiiloumei ke tabui cho twna Ravguangc khou huayneina kalum ma, ai rui talou nimei atuang ngammei capacity khou ta nimei khou tabui twn bam ma tang cho Poubauhmei Ravguangc, nang ta lwmloumei khou, nang tuang bumaengc laatowmei khou, ata katiulouna ta nimei thou ke tabui tu cho reveal swlouna ro twna Ravguangc khou huayney kalummei phaan khang lu swan heimei pu ta zauclouna, ai thu mei tei kumna thu lu swan thay mak kum tei thu, lu swanmei talent mak khe hei ti si. Pari ra bam ta zauc ta la, asei pu tu thu pari ra sui hak ki, ai thu pari ra thay mak ram thu, akhou thu pari ra ngammei tuang talent mak khe ti si. Nang khat pu rui lungcsina ryanramei bammei pu khang tiipat gaymei thau e tei thu, kamei thu nai lan tiipat bam tuang, ai thu mak ram thu, kumna tiipat tin ta khou tei ni ai ram khe ta tuang si. Khang khat lungning tangkhin keyna bammei tu guang lana katiu thau lana sw bam thau thu, asmei pu rui katiulou khou rui ai kumna laatow tuang the, alungning kumna kalai pat dat tuang e twmei kang khou, ai thu kummei thiak katiulouna ai thu lat ni sa thay mak dei, latrik laisu tha ni thay mak dei, ramh kaguayna excuse laa dut duna bammei nunc rui na kasiamh bammei tuang phuamling ta tabui nungc thang gay na meic rammei tuang talent ta compare sw khang rammei. Ravguangc rui nang Jisu ta lwmlou chakmei maansei tui tha, nang khou tiilou kamei, Ravguangc tuang bumaengc rui na nang kataanv ta nuh khang, kathau ta nuh khang, Ravguangc rui na kadam tii puni, kadaw chamei tii puni. Ai church khou katiu katiuna bammei ti e, meic rammei church nunc khou swna bam. Meic rammei church khou thu, Pastor, sei hapta sei bu ai kum tuang talou nuh puni bo, akhang talou nuhmei tuang kachaeng khatna tiilou se. Khou aniu rui na akhou tu talent mak khe, talent mak khe bam tu kai teimei tuang talent tu nai bam nuh de, guang talou nuh ding e. Gay rui guangna sei hapta hei chowkidar ta khalou tuang, caretaker ta khalou tu swna, ravkai guang sinlounamei, sianglounamei tw mak kai thu, family guang lana khou e kana guay le ramh le bucket sinlouna siang bam tuang. Seiluan ni bus conductor nunc rui na taw, youth nunc ta duang tana bammei, ai ni sei Sunday khatna thu guangna ta kazauhlounamei ta nuh tuang. Sunday school tuang oja nunc oja ryanra hakna bammei kui, ai ni twna volunteer swna, bu khatna thu, alau nunc ta kaina syan duanglou puni twna kat pat nuh tuang. Mi kaguay how bam sini, how mak kum sw ngan lana, ai thu talent mak ge, tiki Jisu pumc thu de twra tuang. Poubauhmei Jisu pumc ta paralyze ti sw bammei. Kathau thay makmei members nunc peyna nai. Sa aniu tuang phuamling gay thau khou tui tha. Aniu tuang thau kalun thay dang gen e. Aniu tuang phuamling gay thau khou tui the. At least Sunday pum hei, maansei ganv khat, ganv khat tu duang guang. Kabai guanglou the ravkai ta khou. Sunday church ta khou. Pastor tuang pary king khou. Choir nunc rui lu suan bammei tei king zauc khou. Tat khou khou twna, kabaimei guay kamei guang mak bam sini, Ravguangc tuang siamruai taanv thu nang taanc the, nang khou katuang suaihiam nai. Mei ge sana aniu sa panimei na, Cheirao Ching tuang walking tat khou khou twmei tu, hei phet ka, karian ding e. Thauzi bammei tei san pinna tuang guang ding e. Church tat khou twmei tu kumna aniu pin ngam mak tuang. Second hand kapa khang tu masei duang lang kaina kapa ta ding e. Kumna church tuang service ka tu khan ngam mak tuang. KFC ne kanung offer ti, kaina KFC lang ding rian bam ding e. Sunday service khang tu. Pastor tuang message tei tingsaeng lang kha minute rek dai tang the ti si. KFC tei lou khwan order swloumei, token tei 221 khou bam twna khwang nai ka, ryanramei the ke twna ding bam. Kaipui anei rui sa bam tuang, kum rui zan ta tu khang na ding lian. Ding ta bam. Tu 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 ni de ke thu ni. Aniu meic guayna hei phuamling khou, akhatna swna, taanv taanv thau dang ke nai. Ne sei tuang sermon khou, ai meic guayna ta katiulou nimei tuang. Church khou nang tuang role peyna nai de, appointment ta khan e. President ti sw masan, secretary sw masan, deacon sw masan, executive sw masan sw ne. Ravguangc rui nuhloumei khou tei, katuang siamruai tuang taanv tei, talou ne tw tei, taman nai. Centre Church khou ni guang a talou nuh de, chowkidar ta lou khwan chaeng. Hei, saruakna sini kaina gaylou nuh de. Kaina khalou nuh de. Mun seina mei dui chai duanglou nina guang chai bam nuh de. Kalam peyna nai de. Ke tulop ti the nang taanc thu. Twmei khou tei aniu thu gaymeina bam bam tane. Sei aniu meic guayna aniu tuang role hei khou thau dang ke nai. Church tuang sumei nuhmei members nunc peyna nai puni. Kumna gang pastor kainau bammei, kainaumei kum sw bammei phaan tei. Pastor ta ni salou ti tho, kamei ni ta khan ti tho ki. Aniu dungc bammei nunc ni. Chulou thaylou nang tei ra kalum khou. Aniu tuang senior sw bammei pastor za Singliang ta sa ra bammei nai ra kalum khang thauna gay lang twna. Saeng luang luang khou san ding kalum khou, kalumna bammei. Thauna gaymei twmei kum kai nap tuna sadi bam khou gu ra, kai nap tuang gay la kalum le, kalumlou duan ta ra, nap khai suang khang khang, tanguina. Sw bammei tuang pary sana bammei. Thauna. Sw ne tui tha. Talou ne tui the kachaeng sin di. Nap tu bam khou ra kalum bam tei thu Ravguangc daw pulak khe twna aniu kum sa, sa ngamna. Kummei kalum lum pang khou rui kakai khou Ravguangc tuang zauzian suaihiam laa tow bam tei kumna. Mei aniu sei sw thau ke nai. Kum tana aram kaikaumei pastor rui ramanna mei mang daeng khou dungcna bam tiki kapu rui gut lana kakhang ra kalumlou tui ni katuang ravsuai kiu, nui ni tu kum lung kungmei kiu, kakhan de tui ni Ravguangc kahu khou dungcna kachu bam kumna. Buahmei, hei kazi deilou ziu gaeng pou kumna nau bammei hei tuang. Kalum bam the tui ni. Kalumlou du lang kamei tu tat dat kan the tu e. Ge hei pastor kari akhou sa dat pu e. Ravsuai tei kading khou tu ram khat kadadanmei tuang khang kakhatlou e ki. Kummei kalumlouna tat de tiki Ravguangc tuang healing laa tow e twna sa e. Hei ke thow khou rui sa tuang na mi pastor rui akhou sa dat tuang. Tingkum ringu na pastor, pastor khou phungc rap khou rui na, thak dam nga phungc, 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 phungc kaimei, tingkum ringu pastor sw e se. Golden Jubilee swlou lana kamei pastor hei thak kamei tuang e. Sei hei, aram kaikau tei guang e tei the. Pastor Liangthui thow cho tei the, delou kan se. Aniu taanc khou tui tha, talou nuhpui tuang chaeng sin de. Huayneylou khou tei ni, huayneylou nuhpui tuang chaeng sin de. Kalumlou khou tei ni, kalumlou nuhpui tuang chaeng, tii pat khou tei tii nuhmei tuang chaeng sin de. Lungcsimei ni tii ngam de, lungcgaymei ni tii ngam de, tii nimei khou tei de. Katiuloumei twmei ni, kumna katiulou tuang guangna lat sa la pana, khou tei exhortation tiimei na tei mei katiu ma. Nungai mak bammei ganv khou tei kabou khou guang baeng lana. Ravguangc na he. Twna sa paloumei na sin pian nung ni na chi. kapna ramh sw thau thayang bam bi ganv khou tei guangna lat sa thaymei ki, guang pam lana kamei kamikdui kei bammei khou tei, ai amikdui kei duangloumei, lat tu saloumei ki pamna amikdui keiloumei tei, ganv khat pu ta thu, ganv khat pui ta thu, kalungning mpeyna katiu thau nung nin si. Mi kaguay hei phuamling tuang members akhat sw e tu thu, Jisu tuang pumc khou bammei akhat khat sw e tu thu, taanv how tu tuang. Mi tuang taanv hei, ministry hei, Ravguangc na aniu khou taanv sinloumei tei, Seitaan thau thay mak bammei tuang phuamling gay pi zaeng khou rui, aniu tuang church hei mitmei mina thei kei bam nung e. Sei nangniw meic guayna ravkai guang chuina guanglou the, mpeyna pian the. Sei tuang service swlouna pastor de as pari rana katiu chui haklou ding the twna mathangc Sunday nkhatna ta sana ravkai ta khou siangloumei tu tu tu. Rav bammei sa ta tuang. Na mathangc Sunday nangniw ravkai guangmei ram guang ta, sei sermon hei nangniw laalou the twmei ti, alungning khou ai zauc lana makumh kani the twmei hei challenge akhat swna, nangniw sei kai ta datmei kang khou next Sunday thu, maansei ganv khatna thu ai ni mi tuang church khou tei duang guanglou ni twmei ha, dinglouna ganv khat ganv khatna thu kabai guanglou pu o twmei hei kariatmei tuang the.